Koi, kineka thaka manu para koise ka? Konyak manu moikhan te backward ase koina, ha? Kunba koise ka? Sorom paise? Konyak moikhan para para sorom paise? Face logai kena corner te buhi kena ase? Ki karne Konyak manu moikhan backward kuri ase? Sorom nai, ha? Sorom nai? Sorom paise na pa nai? Konyak manu moikhan na, bika ja bishi khar para, taka bi bishi ase re. Ahi kena na, jakhuk na, khak, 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 dibo. Jam nokuribo. Warning de. Hello family members, apni khan sob bhal thakibo koina hope kuri ase. Aji bi notun video opor te apni khan sob ke welcome kuri ase. To guys, aji la video bi ki la video ani ase koina apni khan already dikhi na ase. Ajikali kuntu video opor te viral jai ase, etu la opor te aji bi kotha koina ahibole ase. To etu karne apni khan last tak hunibi, last tak sabi de koina apni khan opor te request kuri di ase. Acha, first te moi etu topic te naja age te moi kobole mon jai ase. Moi posong din ekta video upload kurise. Ami khan Konyak khan logote bishi insult kura laga comments kura karne Wapang Tia aro Torsen Ayimi na. Pronunciation bhal nai, apni khan para sida kuri lobi. To etu duijon para hoile bishi Konyak khan logote insult kurise. Mon khan etu Doctor Tria Trophy to jitise koile to Mon town te pura naked berabo tai na koise. Etu la opor te video bana la thakise. To etu Torsen Ayimi na apni ke koi ase, kile bera nai? Mon town te kile laun kura nai? Mon khan jitise to berai sabi na. Na lokai na sorom khai na boi ase. Berai sabi. To acha, khushi kotha to etu ase. Etu Torsen Ayimi tu hoile Somi organization khan para tai ke case te mati ase, tai ke na action kuribole ase koina huni ase etu la opor te. To ena huna time te to mon te olop ena bhabna khan bi thakise. To aji to mon bi khushi hoi jaise ena la khobor huni na. Somi khan logote bi ekdam thank you na, ekdam khushi pa kotha to janai di ase. Kile ami khan ekta family ase to, moikhan Naga manu to ekta ase. Eke nishina bhabna kuribo lage na. Hoile bi nijo la family bhitor te, nijo la Nagaland bhitor te na, enika ekta ekta biya pabole dibo, nohole to ekta ekta majo te jhagara kuribole dibo na, ekta ekta hurt khai na bohibole dibo. Etu nishina kam kura khan to hoile nijo ami khan Naga manu nimite ase. Bhal para action kuribo lage, bhal para samjhabo lage. Moi la side te bi etu koi di ase. Somi khan logote ekdam thanks dia laga. Moikhan nijo family ase. Naga manu khan la naam bodnam kuri thaka toh hoile, Naga manu bodnam khai thaka toh hoile, etu nishina khan para na khai thake. Etu karne bhal para action lobo lage koina apni khan opor te bi khushi pa laga aro moi laga etu kotha janai di ase. Acha, second te kobole mon jai ase. Second te toh hoile ami khan Konyak Phom Naga manu nohoi koi ase. Screen te moi rakhi di ase tai la comments toh. Toh tai koi ase, Phom Konyak toh Naga manu nohoi koi ase tai. Toh ami khan Phom Konyak toh kot te para aha laga ase? Toh ami khan Naga manu nohoi koina apni ki para jane? Toh apni comments Naga manu nohoi koa ekra nohoi na, ami khan Konyak Phom toh etu ase koina detail kobi na. Khali Konyak Phom toh Naga nohoi. Etu kile koi ase apni? Bhal para likhi dibo lage, etu jaga la ase Konyak Phom toh koina. Toh etu comments opor te bi Konyak Phom bishi hurt khai na ase. Etu manu bi Konyak Phom ami khan na bhal para bisaribo lage. Eni pai jabo, eni jani jabo. Tai kiman najanibo koshish kurile bi, eni jani jabole ase. Etu karne try kuribo lage. Etu Torsen Ayimi na, tai ke action kuribole ase. Etu nishina utu manu ke bi action kuribole napa tak bisaribo lage. Ki right ase eman biya biya comments dibole? Bhoi bi nai niki oh comments dia khan bi? Tribe la naam tu nolobi. Comments apni biya comments dibole mon jaile bi tribe la naam nolobi. Naga manu khan la naam nolobi. Jodi moi video banai ase, moi personal ke toh apni khan ki comments dibole mon jai comments kuri na. Hoile bi tribe la naam tu ketia bi nolobi. Sob manu ghussa uthibole ase toh. Kon tribe hoile bi ghussa hobole ase toh tribe la naam dhurise koile toh. Toh etu karne khushi para tribe la naam tu nolobo lage de. Personal ki against ase, ki kobole mon jai ase, comments dia khan logote koi ase. Personal tu comments dibo pare de, hoile bi tribe la naam ketia nolobi, ketia bi nolobi. Aji bi sabi, Kiman tribe la naam loi loi na, nijo la family te thaka manu, nijo kokai bhai khan para etu eman bia bia comments kura karne sob manu tu bichari ase. To etu karne etu manu CC na officer utu manu bi pai jabole ase. Etu karne para tak koshish kuribo lage. Tai bi ami khan logote maaf mangibole dibo lage. Etu karne bicharile eni pai jabo. To sob manu mili na bicharibo koina Phom Konyak khan logote etu kotha bi koi di ase. Aro Naga manu khan sob milai na bicharibole karne de Phom Konyak ekra nohoi na. Kile moikhan la family de Naga manu ekta ase to koa nishina. Moikhan Nagaland na, moikhan la family bhitor de to tai letra kuribole karne ekta ekta jhagara lagai dibole karne tai kam kuri ase to. Para action kuribo lage etu nishina khan ke to. Aro bi ami khan nabadak bicharibo lage koina etu kotha bi janai di ase. To aji la video kiman jon last tak sai dise, huni dise, khushi pai ase. Next la video te apni khan khushi para log kuribo de koina apni khan opor te etu koi di ase. To bye bye.